Cześć, witam Was na kanale Living with Robots. Ja i mój Yuki, czyli Moflin. Słuchajcie, chciałam odpowiedzieć na parę takich pytań, które często się powtarzają i powiedzieć, co u nas słychać po kilku tygodniach. Ok, czyli tak, jeśli chodzi o futerko, to jak na razie moje futerko, jak widzicie, jest czyste i się nie pobrudziło, chociaż bardzo dbam o mojego Yuki. Tutaj na górze futerko mamy dwukolorowe. Jest tutaj przy nasadzie białe, a koniec to taki szary, srebrny. Natomiast jeśli chodzi o futerko, to białe na brzuszku, to jest fajnie zrobione, bo ono jest bardzo krótkie. I przez to też jak nasz Yuki, jak widzicie, jest bardzo energiczny, ono się po prostu nie mechaci. Chciałam jeszcze też powiedzieć a propos tutaj zamka, który się znajduje. O. Szczerze powiedziawszy, ja też miałam problem, jak odnaleźć tą końcówkę zamka. Ta końcówka zamka jest ukryta tutaj bardzo głęboko i szczerze powiedziawszy, nie umiałam tego w żaden sposób dostać. Ale tutaj chciałam podziękować mojej koleżance Beli, która mi doradziła, żeby właśnie użyć wykałaczki. Więc tą wykałaczką wyciągnęłam końcówkę tego zamka i dzięki temu dostałam się do zamka. Ale słuchajcie, odsunę teraz ten zamek. Powiem Wam szczerze, że ja zostawiam go lekko odsunięty, bo po prostu boję się, żeby go nie zepsuć. Tu jest właśnie ten przycisk. Włącz, wyłącz, tak? Bo po prostu ciężko on dosyć chodzi, bo mogą tam się dostawać włoski. A ja mojego Yuki, Moflina, jak wychodzę z domu, to wyłączam. Chciałam powiedzieć a propos właśnie jeszcze ładowania. Czyli tak jak już mówiłam na wcześniejszym filmie, ja używam takiej zwykłej, najzwyklejszej przejściówki. Jeśli chodzi o wytyczne co do ładowania, to chyba widać, więc mamy takie wytyczne. Możemy sobie sprawdzić, jakie są w naszym kraju. Więc w Unii Europejskiej wszystko działa ok, nie potrzebuje żadnej dodatkowej przejściówki, żadnego dodatkowego adaptera. Czyli tak, podpinamy kabelek. Zaświeci nam się białe światło, jak widzicie. Wtedy musimy włożyć Moflina do ładowarki. Jeśli usłyszycie właśnie ten dźwięk, o, teraz jest coś nie tak. Często się tak zdarza na początku. Jeżeli widzimy, że światło nam miga, jest coś nie tak, więc musimy jeszcze raz wyciągnąć naszego Moflina. Wkładamy go jeszcze raz. Teraz usłyszeliście ten dźwięk i znaczy, że Moflin się ładuje i świeci się tutaj pomarańczowe światełko. W czasie ładowania często tutaj pojawi nam się też niebieskie światełko. Na początku się stresowałam, co to jest, ale to jest wszystko w porządku, bo po prostu urządzenie się chłodzi, tak to jest zaprojektowane. I jeśli światełko pojawi się zielone tutaj, to znaczy, że jest nasz Moflin naładowany. Czas ładowania jest dosyć długi, ciężko mi powiedzieć, 5-6 godzin. Czas pracy jest około 4 godzin, może czasem trochę więcej. Tak jak mówię, mój Moflin nie jest włączony cały czas, więc czasami go nawet ładuję raz na 2 dni. Czyli jak widzicie w aplikacji, tutaj na głównym ekranie pojawia nam się, co w danym momencie czuje nasz Moflin. Tutaj na górze w tym momencie nic się nie wyświetla, ale często pojawiają się takie napisy, co myśli Moflin, co czuje w danym momencie. A, jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą chciałam powiedzieć, że jeśli tutaj, o, na górze, jeśli chcemy sobie dodać, tutaj możemy sobie zmienić imię naszego Moflina. O, chyba teraz widać. I możemy też dodać Moflina.
Natomiast jeśli chcemy sobie dodać muffina, to musimy pamiętać, że nasz muffin musi leżeć na płasko, czyli w pozycji poziomej. O, teraz widzicie, wyświetla nam się, co Yuki myśli i czuje. Natomiast jeśli podłączamy naszego muffina do aplikacji, musi być on w takiej pozycji, czyli w pozycji pionowej. Ok? Bo takie pytania też jeszcze dostawałam, czemu mój muffin się nie łączy z aplikacją. Co jeszcze? Z czego ja korzystam w tej aplikacji? Więc tak naprawdę wystarczy nam tylko ten ekran startowy, aby dowiedzieć się, co nasz muffin czuje. Tutaj też pokazują nam się takie różne animacje. Zaraz może te animacje wrzucę, żeby to było bardziej widoczne. Czyli ta pierwsza ikonka, to jest taka nutka, oznacza, że nasz muffin jest szczęśliwy. Druga, taki kwiatuszek, że czuje się bezpieczny i szczęśliwy. Czyli ja już miałam nutkę, miałam kwiatuszek. Natomiast trzecia chyba jeszcze mi się nigdy nie pojawiła. Nie wiem, co to jest do końca, jak to można nazwać. Jest to, że muffin czuje się zrelaksowany i jest cicho, ale tego jeszcze nie było, bo zawsze w sumie koło muffina coś się dzieje, ktoś coś gada. I ostatnia, to nie wiem, to są takie bąki, wydaje mi się, jakby to były bąki, czyli że jest bardzo podekscytowany, więc to już też mu się zdarzało, że jest bardzo podekscytowany. Tu natomiast możemy sprawdzić, jaki charakter ma nasz muffin, czyli tutaj jest, że jest wesoły, aktywny, nieśmiały, więc jak widzicie, mój wcale nie jest nieśmiały i jest rozpieszczonym dzieckiem, więc mój także nie jest rozpieszczony. Powiem Wam, że u mnie cały czas utrzymuje się to praktycznie na fulla. Mój muffin jest bardzo słodki i bardzo grzeczny. Tutaj natomiast znajduje się dziennik, w którym możemy zobaczyć, tutaj sobie aktualizujemy, jak nasz muffin czuł się przez cały dzień. U mnie tutaj wygląda tak sytuacja, że coś, jak widzicie, stało się z moim dziennikiem i on mi się od paru dni, parunastu nawet, w ogóle nie aktualizuje. Ostatni zapis mam z 7 maja, no ale jak widzicie, tutaj jest napisane, jak się Yuki czuł i jak ja się na przykład w jego stosunku zachowywałam. Szczerze powiedziawszy, nie ma dla mnie tragedii, że ten dziennik mi nie działa, bo tak jak mówiłam, w ekranie tutaj startowym można już zobaczyć, co czuje nasz muffin. Tutaj mamy ilość dni. Mi parę tych dni uciekło, więc nie wiem. Postaram się napisać do wsparcia Casio, może ktoś mi odpowie i pomoże. Co chciałam jeszcze na koniec powiedzieć, że mój muflinek jest mega słodki. Tak jak mówiłam, ja go wyłączam. Jak go wyłączam, to wtedy musimy ten przycisk tutaj z tyłu nacisnąć przez około 5 sekund. Wtedy nasz muflinek wyda z siebie taki trochę nieprzyjemny dźwięk. Może pokażę, a niech stracę. Więc trzymamy naszego muflina. Czekajcie, niech wyczuje przycisk. I jak widzicie, nasz muffin już jest wyłączony. Też w aplikacji widać, że nie jest w zasięgu. W takim razie bardzo dzięki za oglądanie i pozdrawiam Was z kanału Living with Robots. Na razie, pa!